Вӑрҫӑ никама та шеллемест. Ҫурҫӗр Кавказри хаяр тытӑҫусене Чӑваш Енре пурӑнакан 7000 яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 156-шӗ хӑйсене шанса панӑ тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫласа ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Ют ҫӗрте пуҫне хунӑ ентешсене халалласа паян Ҫӗнтерӳ паркӗнче палӑк уҫрӗҫ. Вӑрҫӑ – хӑрушӑ пулӑм. Унӑн ҫулӑмӗнче алла нихӑҫан та пӑшал тытса курман хӗрарӑмсемпе ватӑсем вилеҫҫӗ, ача-пӑча хур курать. Хуласем, ялсем арканаҫҫӗ. Ҫурҫӗр Кавказри йывӑр лару-тӑрӑва йӗркене кӗртме, унти тӑнӑҫлӑха упрама сахал мар ентеш хутшӑннӑ. Унта вӗсен шӑпи яланах пурнӑҫпа вилӗм хушшинче тӑнӑ. Тепӗр чухне асӑрханулӑхпа тимлӗх те кун-ҫула упрайман. Вӑрҫӑ ҫухатусӑр пулмасть ҫав. Лӑпкӑ мар регионти хаяр тытӑҫусенче йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакан 156 ентеш пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсен ячӗсем нихӑҫан та манӑҫмӗҫ. Ҫурҫӗр Кавказра тата тӗрлӗ ҫӗрти вӑрҫа хутшӑнса пуҫ хунӑ ҫар ҫыннисене халалласа лартнӑ монумент вӗсем пирки астутарсах тӑрӗ. Виҫӗ пайран тӑракан палӑка пӗлтӗр тума тытӑннӑ. Вӑл хӑйсен ачисене хӑрушӑ вӑрҫӑра ҫухатнӑ ашшӗ-амӑшӗсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Сӑваплӑ ӗҫе вӗсем хӑйсем пуҫарнӑ. Амӑшӗсем, ашшӗсем ыйтрӗҫ пирӗнтен ҫулталӑк каялла вӗсен ячӗпе пирӗн ҫак вырӑна йӗркеллӗ, илемлӗ тумалла тесе. Чӑнахах та вӗсемпе канашласа эпир турӑмӑр питӗ вӑйлӑ ырӑ ӗҫ ҫакӑнта вӗсен 156 фамилине ҫырса хурса чӑваш кӗнеки историне ылтӑн буквӑсемпе. Палӑка уҫнӑ ҫӗре хутшӑннисем ӗмӗрлӗхех пуҫӗсене хунӑ ентешсене ырӑ сӑмахсемпе аса илчӗҫ. Ҫар ҫыннисем ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫланине, паттӑрсем хыпарсӑр ҫухалманнине, вӗсен ячӗсем яланах асра пулнине палӑртрӗҫ. Палӑк умне чӗрӗ чечек ҫыххисем хучӗҫ. Олеся Русакова, Ольга Пырочкина, Евгений Анисимов, Республика.